Tere ja tere tulemast Maria kauaoodatud ülikooli seikluste vlogi. Jagan teile, kuidas läks minu esimene täispikk päev koolis, kuidas kulges meie tutvumisõhtu ja lisaks sellele ka, milline mu elurutiin tudengina välja näeb ja kuidas ma kogu selle tohuva pohu seas oma raha managerin. Okay, miks ma olen nii excited, te võite mõelda? Esiteks, üleüldse lihtsalt ülikool, täiesti uus algus, täiesti nagu kõik on lihtsalt nii uus ja teiselt poolt nagu seda kõike dokumenteerida ja siis kolmandaks veel kõik sellised vlogid, mis mulle tegelikult nii väga meeldivad. Kõik need kolm asja kombineeritud ühte nädalasse, see on lihtsalt nii vahva. Tänasest hakkab siuke nagu päris ülikooli nädal. Täna on siis teisi päev. Mulle hakkavad loengud kell 2:30, umbes kella 6 ma saan sealt lahti. Vahepeal on väikene paus, eks see on selline esimene pikem periood, kui me peame koolis olema. Kes siis ei tea, ma alustasin selles sügisest õpinguid Tallinna Ülikoolis BFM-is ajakirjanduserialal. Pean praegu ütlema, et vaadates minu kursukaaslaseid kogu seda üldpilti, ma olen endiselt väga-väga rahul. Ja kindlasti podcastis räägin ka rohkem võib-olla sisulisemat sellest erialast. Ma ei luba midagi, aga lihtsalt nagu võib-olla. Minu tunniplaan esimesel semestril. Kui ma selle kätte sain, siis ma olin mingi, kas nad on mind osa koormuse nagu tudengiga sassi ajanud, sest see koormus on nii väike. Kuna ma tegin eelmise aasta detsembrist CAE-eksami tasemel C2, siis ma olen erialasest ingliskeelest nagu vabastatud, mul need punktid käes ja erialased ingliskeeled olid nagu varahommikused loengud, ehk ma olen kõikidest varahommikustest loengutest põhimõtteliselt vabastatud, mis teeb nagu niigi lihtsa tunniplaani veel lihtsamaks. Tänane vlog siis keskendubki rohkem minu nagu uue elurutiini korralduslikumale poolele. Tudengi elu, mis siis, et mu elus nagu midagi nii palju väga ei muutu, aga ikkagi on palju uut. Selle jäädustamine ja noh, kui te pole siia mõne aru saanud, siis ma ei saa, et olen väga, väga freaking elävil. Meil on hästi äge koostööpartner selleks videoks ja tegelikult ka veidikene pikemaks ajaks siin kanalil. Ja kogu see koostöö on tegelikult väga tugevalt seotud ka minu tudengieluga, mis on väga äge mulle, et ma saan teha koostöö mingil teemal, mis nagu on mu elus hetkel nii relevantne. Ja sellest te kuulete ka kohe varsti, ma katsun oma voodi tehtud saada. Hetkel on kell siis 11:15 ja ma arvan, et kuskil järgmised tund aega tegelen ma kiirelt tööasjadega ja siis ma pean alati hakkama umbes tund aega varem oma kodust liiklema, sest me liikleme nüüd bussidega linna. Me harjume vaikselt ümber. Fun fact on see, et ma endiselt ei ole otsustanud ära enda nii-öelda moe filosoofiat ülikoolis. Ehk ma ei tea endiselt, kui palju ma viitsin ennast riidesse panna, kui palju ma luban käia endal nagu mingite pusade ja suvariietega. Täna võttis mul väga kaua aega, et outfiti valida ja mu goal on see, et edaspidi see ei peaks mul väga kaua võtma ja mul olekski mingid riietused juba välja mõeldud. Ja kuna mul on nüüd veidikin aega, enne kui ma pan kodust lahkuma, siis see on ideaalne aeg, et tutustada teile meie selle videos sponsorid, kelleks on siis kogumispäevik. Järgneva 4 kuu jooksul teen ma siis nendega koostööd. See on üks nendest koostöödest, mille üle ma olen nii elevil, sest see ei saaks tulla õigemal ajal. Tegemist on siis Swedbanki rahaasjade teabekeskuse algatusega ja originaalis nad olid siis väikene Facebooki grupp. Nüüd seal on juba 37 000 liiget. Austatud, ka mina ise väga palju Facebookis ei käis, siis ka nende Instagrami lehelt saab kogu info kätte, mis on mega mugav. Võite need kindlasti jälgima minna. Võimaselt kogumispäigu eesmärk on lihtsalt eestlasi inspireerida rahaasjade, nagu teabevahetamisel, kogumisel, kogu selles maailmas. Meie koostu hakkab siis välja nägema nii, et iga kuu saan ma kogumispäigult ühe väljakutse. Ja need väljakutsed on nagu seotud ka sellega, mida ma ise üritan oma elus parandada. Nagu ma ütsin, siis kogu nagu kooli aeg toob kaasa nii palju muutuseid ja ikkagi üks suur eesmärk minul oleks mingi hetk kodust välja kolida ja üleüldse rahaliselt iseseisev olla. Ja kõik need väljakutsed aitavad mul seda eesmärki saavutada. Kogu selle
selle 4 kuu jooksul minu selline konkreetsem eesmärk on panna kõrvale enda sissetulekust 1000 eurot, mille ma saaksin siis aasta lõpuks panna minu iseseisva elu alustamise fondi. Kui ma saan rohkem selle koguda, on väga vahva, kui ma saan vähem, ei ole ka midagi hullu. Ma saan teile 4 kuu lõpedes update anda ja siis selle konkreetse kuu väljakutseks on siis kulude tulude täpsem jälgimine, millest ma ka oma kanalil rääkinud olen, aga kui keegi tahtis teata detailsemalt, kuidas ma seda teen, siis head uudised teile, sellepärast, et ma seda detailsemalt ka teile jagan. Ja koos siis selle kulude tulude jälgimisega on üks valdkond seal juures ka transport. Ehk siis minu keeles tähendab see, et ma ei sõida taksoga. Ja ma ütlen ausalt, see on selline suur muutus olnud, nagu ma ütlesin, siis ma pean nii palju varem kodust välja minema. Ta on kõvasti planeerimist, aga ma võin uhkusega öelda, et siia maani, ehk see üks ainus päev. Ma olen bussiga saanud ära käia koolis küll. Eile tulin ka päris hilja koju, mille üle ma olen uhke, tavaliselt ma oleks lihtsalt takso tellinud. Ärge siis videost välja klikake, sellepärast, et mõna aja pärast ma ka teile täpselt oma tabelit näitan. Seda ka teiega jagan ja siis tutvustan ka väikest nagu loosi või siukest väljakutset teile, kus üks teist võib siis võita 100 eurot otse oma kontole nii sama, kui te lihtsalt teete koos minuga seda ühte väikest väljakutset kaasa. Aitäh kogumispäevik, et te seda videot sponsoreerite. Ma nüüd lähen tõtta loengusse ja siis mõna aja pärast saame teiega rääkida ka minu kulude tulude tabelist. Nagu te näete, siis too päev oli täielikult minu õnnepäev, sellepärast, et ma sain autoga bussi peatusesse, ei pidanud jalutama ja bussisõit ise oli tegelikult palju meeldivam, kui ma esmapilgul oskasin arvata. Ma sain rahus kuulata oma podcasti ja kruiisida samal ajal kui kõik teised minu ümber ummikutes olid, mis oli väga vahva. Linna jõudes käisin ma siis, ma ei teagi, oli see tankla või mingi kohvik, kus ma endale väikse smuutikese võtsin. Peale mida hakkasidki meil siis loengud, räägite meil igasugust introjuttu, intervjueerimisest ja edasi väga põnev oli. Peale mida ma siis suundusin jällegi koju. Nagu te näete, see päev oli mul ilmaga väga vedanud, nii et isegi väga mõnus oli seal bussipeatuses ootada ja õhtupoole vaikselt kodupoole liikuda. See natuke pikem päev läks väga, väga vahvalt. Täna pani Katriin Huttunen oma kauaoodatud Notion template video ülesse. Kes siis ei tea, siis Notion on see programm, kus mina ja tuleb ka väljad paljud teised kaasa arvatud Katriin Huttunen organiseerivad oma elu. Google. Ja siis nüüd ta tegi video, kus ta näitas nagu enda programmeeritud või nagu enda nii-öelda sätitud ja tehtud sellist Notioni templeti. Muidugi pidin ma sellest koopa tegema, muidugi hakkama seda ka ise kasutama, sest ma olen stand for organization ja kogu nagu selles maailmas. Ja siis ma nagu kahe loengu ajal terve päev vaikselt ka nagu üritsin sätida, kuidas ma seal hakkan oma loenguid tegema, et mis asju ma tahan tema sealt või mitte minu issand, ma olen nii väsinud minu aine nimetustega. Nii et see väga, väga vahva. Ja praegu meil ikkagi on nii palju õppe jõudnud aga esimest korda tunnid, ehk see kõik on siuke kuulame, nogutame, küsime korralduslikke küsimusi. Tere hommikust! Imeilusat 1. septembrit kõigile, tarkusepäeva või mis iganes päev see 1. september alati on. Olen tulnud täna päeva alustuseks linna ühele kohtumisele. Nüüd, te mõtlete kindlasti, et Maria, sa räägid bussiga sõitmisest ja sa istud autos, mis toimub, explain yourself, anja. Ma olen tulnud üks asi, millest ma eile ei jõudnud rääkida seoses kogu selle transportikulude jälgimise ja kõige sellega on, et ainus valuuta, mille peale ma hetkel olen mõelnud, on raha, et okei, mis maksab kõige vähem raha, aga siis saan ka nagu aru, et raha ei ole ainus valuuta elus. Oh my god, miks see nii tiibiks läks? Mu point oli see, et vahel kui sa säästad nagu väga palju aega autoga sõitmisel versus bussiga sõitmisel, siis seda on mõtet teha. Ma ei tea, miks siin oli mingi raha pole ainus valuuta elus, aga saad aru, mida ma mõtlen. Ma tulin siia siuksel ajal, kus oli väga palju liiklus. Väga aega kaugel mu kodust, ma oleks peame 3 nagu erineva bussi ja trammiga tulema. Nii et jah, ma tulin autoga, siin ma saan tasuta parki. Parkimiskuulsid pole, nii et vuhuu! Ja ma lähen nüüd väiksele kohtumisele. See on seoses podcastiga, nii et see on exciting. Näeme teiega siis hiljem, ma olen teada, kus mu kohtumine läks. Ma olen nüüd oma kohtumiselt tagasi, mis läks väga hästi. Teaser või spoiler alert, meie uus hooaeg või selle ettevalmissed on juba käimas ja ma olen mega elevil. Ja täna siis minu päevaseks tegevuseks, järgnevaks paariks tunniks, on minu kulude tulude tabeliga tegelemine. Räägime lihtsalt korraks kulude tulude jälgimisest. Ma otsusin, et minu loogika on pigem luua endale paremad harjumused, nii et ma ei pea
nii detailselt jälgima oma kulusid, vaid näiteks nagu mul ongi juba harjumus, et ma teen kodus rohkem süüa, ma ei söö nii palju väljas. Ehk kuna nagu see tabeliga mässumine läks liiga keeruliseks väikeste kategooriatega, siis ma tegin ta palju lihtsamaks. Ma siis jätsin hetkel sellised kategooriad kulude koha pealt nagu transport, toit, personaalsed kulud, kuhu läheb absoluutselt kõik muu, sest ma juba tean, mis mul personaalsete kulude all on eelmisest kuust ja ma ei pidanud vajalikuks seda veel detailsemalt teha, vaid ongi minu personaalsed kulud ja siis on digitaalsed teenused, mis on siis kõik nagu subscriptionid, mis mul on. Ma lihtsalt panen selle eraldi sellepärast, et ma tean, et paljud need on seotud minu tööga, ehk ma näengi, et okei, näed, sul lähebki sealt iga kuu 20 eurot tagasi, on täiesti õigustatud. Ja siis teine asi, mis ma lisasin sinna, mida ma ei ole näinud üheski kulude tulude tabelis, on tasa arveldused. Mina olen hästi oma sõprade ja oma lähedastega see inimene, kes tihti laseb ühel inimesel maksta ja pärast arveldame. Ja siis lõpuks on see, et kui mina olin see inimene, kes tellis Bolti või mina olin see inimene, kes maksis, kui mu kulud olid nii palju suuremad. Ja siis varem ma panin tuludesse nagu selle raha, mis mulle tagasi maksti ja ma olin nagu, et okei, kui nüüd ma ei tea, kui suured on minu enda kulud. Ehk ma tegin sinna tabelisse põhimõtteliselt tasaarvelduste osa sinna kõrvale, kuhu ma siis märgin nagu kategooria kaupa näiteks toidukulud alla kõik toidukulud, mis mulle tagasi kanti. Ja siis seal kõrval on veel minu eraldi kulud, kuhu siis kuu lõpus tulevad rest need kulud, mis minul kulusid. Ja nagu see oli game changing, kui ma avastasin, et ma võiks midagi sellist teha. Ja siis ma näen päriselt, palju minu enda kulud on iga kuu. Ma jagan enda kulude tulude tabeli templateiga all descriptionis. Kindlasti tehke sellest koopia. Ärge hakake seda konkreetselt editima, muidu ma näen, mida te siin kirjutate. Need, kes siis on huvitatud, siis teil on võimalik võita 100 eurot otse oma kontole, kui te teete kaasa minuga väikest challenge'it. See väljakutse näeb siis välja nii, et te võtate minu eelarve tabeli ja täidate seda järgmised 2 nädalat. See video läheb üles pühapäeval, ehk siis näiteks alates 20. septembrist. Ja täpselt 2 nädala pärast tulema siia video kommentaaridesse tagasi ja vaatan, kuidas teil läks. Saate siia alla kommenteerida, teada anda, kuidas see protsess teil kulges, kas oli mingid üllatusi. Samuti lisage juurde, millise eesmärgi teie endale järgmiseks 4 kuuks seate. Ma olen nii suur fänn eesmärkidel, nii et minu mõelest praegu septembrikuus on nii hea aeg veel panna viimased eesmärgid omale, et selle järgneva 4 või 3,5 kuu jooksul ära teostada. Andke sellest ka kommentaarides teada. Võtke tabel, täitke seda, andke alla teada, kuidas teil selle tabeliga läks, kuidas kogu see protsess kulges. Ja siis lisagi juurde, mis on teie eesmärk järgnevaks nagu aasta lõpuks rahalises maailmas. No see ei pea isegi nii mingi rahaline eesmärk olema, mingi proovin vähem toitu tellida või mingi proovin vähem riideid osta, kõik sellist asjad on ka väga-väga okeid. Juba ootan teie muljeid tegelikult. Ma nüüd hakkan enda oma reaalselt täitma ja ma võtan siis enda selle sveedi väljavõtte tavaliselt. Ma ei tea, miks ma oma või konteksti nii poolikuks jätsin, aga ma mõtlesin selles, et ma võtan pärast veedi väljavõtte, kust ma siis korra kuus kõik kulutused enda tabelisse kannan. Üks teine väga populaarne viis, kuidas seda teha on, et iga kord, kui sa reaalselt selle kulutuse teed, ehk kui sa oled poes või kui sa midagi tellid, sa paned selle kulutuse siis kirja. Ja selle jaoks ma tean, et on isegi mingeid spetsiaalseid äppe olemas, et võib-olla kui Exceli tabelisse pole kõige mugavam panna, siis kindlasti soovitan neid äppe checkata, kui sulle tundub, et see variant võiks sinu jaoks olla sobilikum. Selleks, et loosis osaleda, ei pea sa ilmtingimata just minu tabeli näitel enda kulusid ja tulusid jälgima. Kui sul on enda tabel, mis töötab väga hästi või mingi parem tabel, mis sulle paremini töötab, siis see on täiesti okei ja isegi teretulnud. Ja kui sa ikkagi otsustad minu tabeli näidiseks võtta, siis vabalt võite sinna ka muudatusi teha oma käe järgi, lisada kategooriaid, võtta ära kategooriaid, kuidas iganes teile kõige paremini sobib. Eesmärk ei ole, et kindlasti minu tabel oleks kasutuses, vaid et üldse mingi tabel oleks kasutuses, sest võitjalt me ka päriselt seda tabelit lõpuks näha tahaksime. Kui on nagu mingi parem tabel, siis te võite tegelikult mulle ka anda kommentaarides teada, mida ma saaks paremini teha. Ma olen hästi suur ise tegija. Mulle väga ei meeldi võtta palju templete, sellepärast, et enda alati ei pruugi ole minu vajadustele kohandatud. Ma sellega nagu mässasin ise, ma ei ole nagu väga, või noh, see on okei, ta töötab, aga ma ise arvan ka, et ma iga kuuga teen teda tegelikult aina paremaks, nii et kõik soovitused selles osas võite ka alla kommentaarides jätta. Ma vist peaks ennast valmis panema, mul on siin üks big fat juicy pimple, nii et jah, ma lähen panen ennast valmis. BRB. Ma olen teile nüüd ühe paraja OOTD jalga valmis, sest ma olen väga uhkama outfiti üle, aga ma ei tea, kuhu teid panete näeksite. Meil on selline vahva lühike
Need kleit Zaras, see on sellise nagu polo moodi ülemisosaga, mis mulle väga meeldib. Siis ma proovisin nagu tavalist musta sweatshirti siia peale siduda, ehk nagu kui see ei ole väga fancy, vaid natuke rohkem casual, siis niimoodi oled see siuke nagu lähen golfi mängima, tennist mängima, look. 1. septembri puhul tegime me siis kodus väikese koogisöömise nagu ikka ja peale seda sundusingi ma meie kursuse tutvumisõhtule, mis toimus Postimehe majas. Nagu te nägite, seal olid väga põnevad külalised ja sellest räägin ma teile ka reaalselt 2 sekundi pärast. Tere hommikust! Ma hakkasin uuesti mandlipiima jooma ja see rääselt muah! Eriti see barista oma, see on lihtsalt the best. Ma nüüd tegelen selle riidehunnikuga siin samal ajal, kui ma räägin teile, kuidas minu eelne tutvumisõhtu läks ja kuidas üldse eelne õhtu kulmineerus. Sellepärast, et ei näinud kõike. Nüüd esiteks, meie kursus on vähemalt siia maani minu mõelest väga hästi kuidagi, mis see sõna on, mida ma otsin, oma vahel suhelnud. Meil tehti kohe Facebooki gruppi chat ja inimesed hakkasid seal rääkima, mis nagu minu mõelest oli mega nice, sest mu surma hirm oli, et ma tulen ülikooli tutvuste pärast ja ma ei tutvu mitte kellegagi. Meil tegelikult oli üks nagu siuke mitteametlik tutvumisõhtu ka, kus me käisimegi kõik koos lihtsalt mingi väljas, rääkisime juttu, seal nagu kõiki päris ei olnud, aga suur osa oli koha peal. Ja siis üks meie kursakates tegelikult juba töötab Postimehes või nagu Postimehe meedia gruppi all. Ta viis meid sinna Postimehe maja, et me võime seal teha nagu ametliku tutvumisõhtu. Ja siis me seal vaatasime ringi, see oli kõik väga vahva, nagu siuke behind the scenes moment. Nüüd on vist nagu 4 päeva sellest, kui ma nagu täiesti viskasin ennast full on ülikooli teemadesse sisse. Ma ei ole väga oma sõpradega rääkinud. Mu aju on olnud nii palju ainult ülikooli peal. Ja siis eile õhtul ma nagu olin väga aware sellest. Ja siis kui ma nagu sain aru, ma olin nagu kuidagi, sest kõik oli korraga nii palju ja mu aju sai nagu tagant järele aru, et tavaliselt Maria oleks mega mingi social anxiety ja siis ma olen nagu 4 päeva inimestega mingi käinud ja suhelnud ja nagu see on kõik väga tore, absoluutselt, aga see oli korraks nii nagu overwhelming, et mul oli väike mental breakdown eile. Ma ei ole aru saanud veel nagu millal on õige aeg hakata actually õppima, sest meil mõned nagu ülesanded on juba antud, aga nende on veel nagu aega. Ja ülikoolis on nad eriti see, et nagu kõik deadline'id on kuskil kaugus tulevikus ja nüüd ma ei tea, mis aeg on nagu see aeg, et tavai hakka õppima ja mis on see aeg, et keegi ei hakka nii vara õppima. Aga põhimõtteliselt meie see tool saigi selle jutuajamise peale puhtaks, nii et hea töö, sõbras, hea töö. Keegi seletage mulle, miks valisin ma veel tänase päeva, et siia vlogi panna, kui absoluutselt kõik, mis ma täna olen teinud, on olnud siin. Ma nüüd nagu ei oskagi seda videot enam kuhugi edasi viia, sellepärast, et õhtu on käes. Ma hakkan puhkama. Nüüd sest alustan ma puhkamist, sest päev on väga produktiivne. Ma olen lihtsalt nii motiveeritud, nagu miks ma järsku mingisugune rahaboss olen. Ma nagu ma ei oska kuidagi selle uue Mariaga kuidagi toime tulla, isegi motivatsiooni on nii palju. Siin kohal tänan ma siis veel kord kogumispäevikud, meie selle video ja ka kindlasti mõne tulevase video sponsorid. Kogu see teema, nagu ma ütlesin, on nii vinge minu jaoks olnud ja igasugused mõtted on samuti alla oodatud. Ärge siis unustage, et kui te olete valmis minuga kulutuludu jälgimise väljakutsed kaasa tegema, siis ühel teist on võimalus võita 100 eurot otse oma kontole. Get that coin, bitch! Ja olge tublid! Ma loodan, et see andis sellist head produktiivset energiat teile ja mul on olnud väga vahva teie tagasisidet lugeda, et see tähendab mulle väga palju, annab mulle jõudu juurde. Näeme järgmisel nädalal. Tavai, näeme! Ciao!